Ол сайын аҕыстаах кыс этим. Аҕам илим көрө барбыт этэ. Оччолорго холкуос. Балык балыктыыр буоллахтара дии Рыбзаводка. Буоллаана мээлэ киирэн олордохпут. Атаакаптар бааллар онно. Бары эмиэ дьиэнэн киирэн олороллор. Бу кыргыттар хааллахтара үс дядя бар былаас Олордохпутуна ким эрэ бэбиэскэ аҕалла ончула билбэппин Бэбиэскэ аҕалбытын аҕабыт балыктаан тыынан тыынан кэлбитигэр мин сүүрэн киирэн буоту үчүгэйи кэпсээрибин хурук кэллэ диэн кэпсээтэ эйиэхэ отукум ол буом бэбиэскэ эбит Ол киэһэ уже Һырдаабыкка таҕыстыбыт көһөн. Онтон Һырдаабыттан хас киһи барбытын билбэппин. Вот элбэхтэрэ. Ол сайын аҕыстаах кыыс этим. Түөрт оҕо эдьиийэ буоларым. Ыарыыны, өлүүнү билбэтим. Көмөҕө, сорукка сылдьарым. Ол киэһэ тиэтэйэн кытылбар дьоннорбун көрсөөрү киирбитим. Кытыыга тиксибит аҕабар «Эйиэхэ бэбиэскэ» диэбитим. Ол сурах ыарахан тыыннааҕын сүрэҕим дьэ онно билбитэ. Аҕаккам ол көрбүт хараҕа мин өйбөр ааспаттык иҥмитэ. Ол түгэн дууһабар харбыта. Уу нуурал олохпут бүппүтэ. Аҕабыт сэриигэ барбыта, ол арҕаа букатын сүппүтэ.